ja tere kõik Korvpalli24 portaali lugejad ja meie videopodcasti saate vaatajad. Oleme järjekordselt siit päikeselisest ja kuumast Itaaliast eetris. Mängupäev number 3. Maksim, mis tunnetega sellele päevale vastu läheme? Igal juhul emotsioonid taas üleval, et tõepoolest mäng ees ootamas ja mina olen endiselt optimistlik ja mulle tundub, et tegelikult on ka Eesti korvpallirahvas, et siin Optibeti Instagramis tegime väikese küsitluse, et kui palju teil usuvad, et me ikkagi siin 2 või rohkem võitu saame ja võib öelda enamus usuvad veel, ehk siis usuvad edasipääsu ja selleks muud võimalust ei ole, kui täna tuleb Horvaatia alistada. No on veel see võimalus ka, et võtad Suurbritannia ja Kreeka ära vist? Või sul on matemaatiliselt kõik välja arvutatud? Nii täpselt ei ole, aga vist ikkagi ei ole enam niimoodi võimalik, sest see tähendaks seda, et seal surnud ring võib pigem tekkida Ukraina ja Horvaatiaga, aga omavahelistes mängudes me oleks siis igal juhul miinuses, nii et praegu pead ei anna, aga mulle tundub, et kui täna Horvaatiale kaotame, siis ei ole enam teoreetilisi võimalusi ka. Mulle meeldib, kui matemaatikud on saates, sest minul on numbritega kehvasti. Aga üks number, mida ma suudan teile välja öelda, on see, et eile ikkagi osades alagruppides ju mängud toimusid. Kuigi siin Milanos olles on üsna keeruline jälgida, mis teistes alagruppides toimub ja neid mänge on keeruline vaadata ja näppu peal hoida täpselt asjadel, siis mida me natuke nägime ja mida pärast lugeda kõvasti saime, oli see, et Gruusia võitis Türgit 88-83, aga sellest veel olulisem oli see, mis seal mängus toimus ja mis seal pärast mängu siis toimus, et suur skandaal püsti, väidetavalt rünnati siis ühte Türgi mängijat, kes mängust eemaldati pärast veel ka riietusruumi minnes seal Gruusia mängijate poolt, ehk siis kõvad pinged on üleval seal Tbilisis. Jah, tõepoolest, et närvilisust oli eile palju ja päris palju on seda põhjustanud kas siis põhjustanud kohtunikud või siis vähemalt suhtumine kohtunikesse ja oli seal skandaal õhus või õigemini on ka Leedu mängust. Ja, et see Leedu-Saksamaa mäng, kus samamoodi teisel lisaajal siis kusjuures selline fun fact siia, et varem pole kunagi Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril ühel päeval olnud kahe lisaajaga lõppenud mängu, ehk siis selline asi on ka nüüd ära tehtud. Aga see Leedu-Saksamaa mäng, et siin tuli nüüd FIBA ametlik otsus ka Leedu protestile, mis leedukad sisse andsid, seal siis olukord oli selline, kus väidetavalt kuskil 3. veerandaeg vist oli hetk, kus Saksamaa peatreeneri Gordon Herberti tehnilise vea eest jäeti Leedule justkui vabavise andmata ja sellepärast hiljem leedukad protesti sisse andsid, aga esiteks seda protesti ei rahuldatud, kuna vajalik aeg oli mööda läinud protesti esitamiseks ja teiseks öeldi veel, et isegi kui see protest oleks aja sisse mahtunud, siis seda ei oleks rahuldatud. Ma isegi ei mäleta täpselt, mis see põhjus oli. See, et see rikkumine või see asi ei mahu siis protesti reeglite alla või kuidagi selle üle ei saa protestida. Ehk siis leedukatel topelt kibe värk. Aga jah, kui see siis skandaal kõrvale jätta, siis leedulastele selles mõttes ka kibe värk, et 3 kaotust, nii et nende seis hetkel siis veel hullem kui Eestil, jah. Aga üllatavad tulemused siis ka eilsest, et 2 võistkonda, keda Eesti võitis alles hiljuti Tartus, Bosnia ja Belgia said siis suured võidud, et Belgia alistas Hispaania ja Bosnia-Hertsegoviina oli siis üle Sloveeniast. Ja suured siis selles mõttes, et tähtsuse mõttes, mitte punktide mõttes. Jah, seda küll. Aga minnes siis natukene ma veel ei taha minna. Ma tahan ikkagi, sa tõid ise ka selle kohtunike jutu sisse ja ei ole päris rahulik olnud tegelikult ka meie alagrupis, et eile siin rahvusvahelist meediat natukene sirvides, siis Horvaat Mario Hezonja on ka siin 2 esimese mängu pealt kohtunike suunas üsna kriitiliselt sõna võtnud, et tema arvates on see kohtunike tase siin EM-finaalturniiril üsna naeruväärne, et palus seal vilemeestel ennast natukene parandada, ja olgem ausad, Eesti koondise peatreener Jukka Toiala on ka pigem olnud kohtunike suunas, ütleme siis natuke närvilisem ja emotsionaalsem, kui me oleme teda tavapäraselt näinud. Jah, eks siin põhjuseid on mitmeid, et esiteks see, et pinged on ikkagi nii kõrgel,
teiseks kohtunike jaoks ju tegelikult hooaja lõpust on palju möödas, uus alles algamas, võib-olla natukene ongi selline teravus kadunud ja kolmas asi muidugi, et tuleb ikkagi siin varieerida erinevate rahvuste vahel ja igast rahvusest võib-olla ei ole võtta nii kõrgel tasemel kohtunikku ja sellepärast need vead või siis selline ebaühtlane partii võib tulla. Ja kogu selle jutu suureks nii-öelda varjuks on ilmselt see, et ju Euroliiga kohtunikke üldse peale ei lastagi, et suur nii-öelda vilemeeste ja vilenaiste siis koorekiht ikkagi vaatab seda turniiri kodust. Jah, aga lõppude lõpuks ikkagi tuleb olla ise mees ja asjad ära lahendada väljakul, et mingi mõju võib loomulikult olla seal paaril otsusel, aga üldiselt kui tahad võita, siis tuleb kõikides tingimustes parem olla. Nii on, aga täna siis kolmas mängude päev meie C-alagrupis siin Milanos ja kohe Horvaatia Eesti kohaliku aja järgi 14-15 vastamisi lähevad ja hiljem siis Suurbritannia, Kreeka ja Ukraina, Itaalia. Aga meie mängust rääkides käisime eile koondise trennis. Väga palju räägiti ikka veel sellest valusast Ukraina kaotusest, aga nagu Jukka Toijala ütles ja paljud mängijad ka, et jube hea, et see puhkepäev vahel oli. Ja, loomulikult ja eile siis said mehed trennis natukene venitada, visata ja mõtted eemale ning loodetavasti siis täna ollakse jõudu täis, energiat täis ja suudetakse näidata parimat mängu. Just, ja enne kui me lähme Horvaatia koondise juurde, et sul on siin igasugu huvitavat siseinfot, siis kuulame ära, mida on öelda Gerg Riisal ja Kristjan Kullamäel enne homset mängu. Ger, et oled siin tegelikult esimeses kahes mängus olnud selge selline võistkonna hing ja publik on hästi kaasa tulnud, et kuidas oled ise tajunud seda emotsiooni siin EM-il? Publik on väga kõva olnud, et publikul, no tõesti publiku kohta pole midagi öelda, et natuke parem seis, kui seal Riia alguses oli 2015 näiteks, et aga jaa, no tulemusi ei ole tunda, aga ega nad tulemata ka ei saa jääda, et paneme edasi nii, nagu me oleme pannud ja paremini ja peame nautima ja küll tuleb. Kui palju sinu tegemisi jälgitakse Arizonas, et kus siis mängid praegu? Ikka jälgitakse, et kes seal vähegi nagu satsi sees on ja kes seal vähegi meie meediat seda Arizonat nagu kajastab, et eks nad ikka vaatavad ja eriti treenerid ja mängijad ja et lahe. Oled kuidagi kontaktis ka olnud treeneriga? Ja igapäevaselt ikka räägime ja mul abitreener on Itaalia abitreener ka, et temaga oleme siin igapäevaselt näinud isegi ja suhtlenud, et väga lahe kogemus. On mingeid nõuandeid ka sul olnud? Ikka on jah, et ma ikkagi, ma võtan teda kui oma treenerit ja et mida ta ütleb, siis ma panen kõrva taha, et alati võib-olla ei tee nii, aga selles suhtes ta on väga tark ja väga tore inimene. Järgmine mäng Horvaatiaga, et mis ootused selle võistkonna suhtes, et tegelikult Horvaatiaga õnnestus mängida ka su isal EM-il, kui 2001 käis. Temal Horvaatia vastu tuli just selline numbriliselt kõige kehvem mäng, et loodetavasti sul endal läheb paremini, aga mis need ootused Horvaatiaga? No endal on vahet, kui me võidame, et sellest meil ei ole kaotada midagi, et pigem tulebki minna nautida. Just seda kogemust siin, et kui me ikkagi 3. korda, 4. korda siin, ma ei tea, 70 aasta jooksul oleme, et siis tuleks võtta seda kui nagu maksimumi ja et nüüd nagu mingisugune pingelangus peaks meil olema, et tõesti ei ole midagi enam kaotada, et paneme nii, kus tuleb ja paneme täiega ja meeskondlikult ja võistkondlikult ja hingega, et siis küll Eesti rahvas ka rahule. Kui räägite natukene turniirist üldisemalt, et sul isal õnnestus seal alagrupis mängida ka tulevase võitja toona Jugoslaaviaga, kas arvad, et meie alagrupis võiks olla ka tulevane turniiri võitja? Ehk siis hetkel vihjan Kreekale. Ma vihjaks Itaaliale. Et usud, et Itaalia läheb lõpuni välja? Ma sisimas loodan, jah. Korraks veel ikkagi eilse mängu juurde ka, et kuidas siin ütleme siis selline olek ja millised üldse olid tegevused nüüd pärast seda mängu kuni praeguse treeninguni? No eks peale mängu oli ikka kibe ja ikkagi väga rõve oli olla, et aga läksime hotelli ja üritasid seal süüa ja siis tegime väikse sauna ja olime poistega ja tiksusime, et rääkisime muudest asjadest, et
õnneks meil on Timmu ja Vene on natuke kogenumad, et nad nagu tõmbasid nagu meid noori nii-öelda rahulikumaks, et eks meil ikka siin peale mängu kõik olid närvis ja eriti veel, kui sa tead, et see mäng peaks olema sinu oma ja me nagu nii räigelt väärisime seda võitu, et see oli just see, et oleks siis 20-ga saanud, et oleks siis see, et okei, et Elenk mängus, aga Pekki me olime ikkagi kõik terve mängu juhtusime just, et see on nagu ilgelt valus ja see lauapall, mis see lõpus oli, et ei olnud seda õnne ja ei jaksa kogu aeg öelda ka, et hea kogemus, aga oli hea kogemus, aga varsti nagu ei jaksa neid kogemusi enam saada ka, et aga mis teha. Räägi korraks veel sellest lõpuolukorrast, et kõik seal rääkisid, et libastusid, samas ise vaatasin ühe nurga alt kordusest, et tundus, et ikkagi kaitsja ka natukene ikkagi sellise puusaka sulle pani, et kas ise tundsid ka sealt mingit kontakti? Ei, libe oli mul jalg läks, aga enne seda muidugi tegelikult oleks 3 vaba viset olema, et vaatasin järgi, et väga kindlalt oleks 3 vaba viset olema, et ma ei tea, see jääb natuke närvi, et aga ei saa jälle kohtunike peale ka jääda, sest oleks pidanud ise ära võtma kindlalt, et meil oli võimalusi, aga ei olnud kohtunikel mune, et ära võtta see, aga ja siis hiljem oli juba loterii ja libastus ja siis läks tasakaal ära ja siis pidi midagi keevitama ja siis keegi pidi kullale taha andma ja siis kuld pidi raske visku võtma, et eks ta minu Black Knights oli. Aitäh ja edu! Aitäh! Kristjan, 2 mängu selja taga, oled olnud nendes mängudes tegelikult päris emotsionaalne, üks emotsionaalsemaid mängijaid koos võib-olla Kerriga, et kuidas oled ise rahule jäänud, et kuidas see rahvas teie emotsioonidega kaasa on tulnud? Ma arvan, korvpallipidu on täitsa tore olnud, et 2 mängu väga hea atmosfääriga, palju Eesti fänne, kõik sellised asjad kokku nagu teeb platsil olemise mõnusaks, et kahju, et meil 2 kaotust on, et eriti sellest teisest mängust on kahju, aga selles mõttes turniiri võlus on veel 3 mängu ees, et tuleb samasuguse emotsiooniga edasi panna, et ükskõik, mis see lõpuks see tulemus on, et ma arvan, et kui me samamoodi nagu jätkame, siis ma arvan, läheb rahvale korda. Järgmine mäng Horvaatiaga, et rääkisin eile Jalen Smithiga, nende siis mängujuhiga, kellega arvatavasti lähed ka väljakul vastamisi, et tema mäletas sinuga koos mängimist siin Saksamaa aegadest, et mida sina temast mäletad? Ma mäletan et Saksa esiliigas mängisime üksteise vastu, see mõttes siis ta ei olnud veel, võib-olla oli esimesi aastaid Euroopas on ju, et nüüd ta on siin kauem olnud ja nüüd ta on juba väga kõrgel tasemel, Euroliiga tasemel mängija, et kindlasti tegemist on nagu klassiga korvpalluriga, et saab kindlasti raske olema temaga. Kui nüüd rääkida võib-olla üleüldisemalt veel turniirist, teha väike siin ennustus, et sul isa 93. aastal sai tulevase Euroopa meistri Saksamaa vastu mängida, nemad toona võitsid, kas arvad, et tulevane siis Euroopa meistrivõistluste võitja võiks ka seekord meie alagrupis olla? See on ju võimalik selles mõttes, et ma arvan, et kreeklased kindlasti on, ma arvan, kõige tugevam võistkond selles grupis, aga Itaalial ma arvan, et on variante, selles mõttes oleks ju tore, kui tuleks Euroopa meister selles tiimis, kelle vastu me nagu oleme mänginud, et eks seal on näha. Veel su isast natuke, et ta tegi just oma parima mängu seal 93. aasta EM-il Horvaatia vastu, viskas 20 silma, et kas olete siin EM-i ajal juba suhelnud ka omavahel, töganud niisama või ka nüüd Horvaatia mängust rääkinud? Pigem kontakti on vähe olnud, et ma arvan, ta laseb mul enda asjadele keskenduda ja eks ma tahan ise ka enda asjadele keskenduda selles mõttes, et see nädal aega ma proovin nagu enda asjadega ise hakkama saada ja küll pärast jõuab nagu muljetada ja arvamusi avaldada, et praegu ta elab rohkem nagu fänni rollis ja elab nagu rohkem kaasa. Kui võtaksid veel oma esitused siin 2 mängu põhjal lühidalt kokku, et esimene mäng, ütleme, ei õnnestunud nii hästi, et tulid pingilt ka, võib-olla kas see oli veidi harjumatu? Ei taha selle taha nagu põdeda, ma arvan lihtsalt see esimene mäng, siuke emotsioonid, uus tunne, ma arvan, et oli nagu jooksin natukene kipsi endaga, võib öelda, et teine mäng juba oli natukene lubavam selles mõttes, et ma arvan, et meil noore võistkonna puhul ongi see, et mida mäng edasi, ma loodan, et seda nagu enesekindlamalt me hakkame mängima ja tunneme nagu mugavamalt ennast, et ma arvan, et esimene mäng oli natukene kõigile võõras, et sellega me nagu ei tulnud toime, aga nüüd ma arvan, teine mäng oli juba parem ja nüüd ma loodan, et homme Horvaatia vastu ka jälle nagu suudame jälle nagu järgmise sammu edasi teha, et Horvaatia on ikkagi nii klassiga meeskond, et ma arvan, me peame jälle juurde panema, et mängus üldse püsida, et ma loodan, et me tuleme toime sellega. Aitäh! Ja meie meeste mõtted kuulatud ja nagu kuulda oli, siis ikkagi kiideti publikut, see on üks põhiline
põhiline läbiv joon, mis kõigi koondislaste ja treenerite sõnavõttudest on ikkagi läbi käinud. Aga räägime siis Horvaatiast. Horvaatial mitmeid NBA staare Korvpalli24 portaalis saate lugeda ka. Meil siin NBA ekspert Otto Oliver Olgo lahkas 3 Horvaatia korvpallikuulsust. Aga sina rääkisid siin Horvaatia korvpalli hingeelu hästi tundvat inimesega ja uurisid ka huvitavaid teemasid. Ja, et Horvaatia siis riigitelevisioonist on siin üks mul vana tuttav ajakirjanik kohal siin koha peal siis kommenteerimas siis Horvaatia rahvusringhäälingule neid mänge ja temaga siin rääkisime, küsisin alguses tegelikult Eesti võistkonna kohta, et mis see nagu Horvaatia meedia kirjutab ja mõtleb ja enne turniiri ikkagi tegelikult Horvaatia arvas, et Eestiga läheb selliseks heitlemiseks 3.-4. koha peale, et peeti siis ikkagi Suurbritanniat ja Ukrainat nõrgemaks, et nüüd on siis olukord natukene muutunud, aga tegelikult ta ütles, et Horvaatia koondisel seisud on kehvad, selles mõttes, et siin MM-valikmängudes ju ebaõnnestuti, edasi ei pääsetud ja hetkel tõesti võiks öelda sellise mõõnaga on tegemist Horvaatia koondise puhul. Aga samas loomulikult loodetakse siin turniiri käigus järjest paremasse hoogu minna ja ikkagi sellised, ütleme siis, ootusi ei ole, aga lootused on veerandfinaali jõuda, et siis ütleme, et kui meil nii-öelda lootus oleks jalgrupist edasi pääseda, aga ootus võib-olla lihtsalt head mängu näha, et siis Horvaatial jah, on selline seis ja Bojan Bogdanović siis tegelikult eile oli võistkonna juurest ära, vabal päeval ei treeninud koos, juba pärast Suurbritanniaga kohtumist lendas Dubrovnikusse koju, tal naine seal sünnitas nende ühise siis esimese lapse, käis last vaatamas, naist vaatamas, aga tuli eile juba tagasi ka, nii et täna kindlasti on mängu valmis. No meie loodame, et Bogdanović ei saanud sellest oma esimene laps taga? Oma esimese lapse sünnist mitte sellist mõnusat feelingut sisse, vaid loodame, et tal on pea natuke laiali otsas ja mõtted mujal. No selles mõttes, et soovime ikka talle head. Talle nii-öelda perekondlikult soovime muidugi head, aga mänguliselt võib-olla selleks paariks tunniks võiks nagu... No eks see oma mõju võib olla kindlasti ka sellel lennul, et ikkagi lend siit sinna ja tagasi ja loomulikult Bogdanović NBA mehena on harjunud ka pikemaid vahemaid siin järjestikustel päevadel läbima. No siin ju rääkides lendamisest, siis EM-i alguses nägime pilti, kuidas Bosnia mehed tulid kuskilt liinilennult. Jusuf Nurkic istus seal keskmisel istmel niimoodi, et põlved olid kurgu all ja ma ei tea, käed teistel meestel süles, ja nüüd on Bosnial 2 võitu. Just, et selles mõttes ei mõjuta see midagi. Jah. Nii, aga võtame meie saate täna lõpetuseks ette ka koefitsiendid ja nagu mulle tundub, et siin turniiril kombeks on saanud, siis OpTibeti koefitsiendid Eestile taas suurt edu ei ennusta. 1,08 on Horvaatia võidu koefitsient ja Eestil 8,80. Jah, eks siin oma rolli mängib ka see, et tegelikult ju lootsime, et selline Horvaatia põhituumik järjest väsib turniiri käigus ja kui võiks karta, et võib-olla 3. mänguks ei ole väga väsinud, aga samas juba midagi on sees, siis reaalsus on ju see, et kuigi esimeses mängus see põhiviisik või seal 6 meest väga suurt koormust kandsid, siis tegelikult juba teises mängus Suurbritanniaga said nad puhata, seal ikkagi suur võit võeti ja nüüd veel puhkepäev vahel, nii et tegelikult Horvaatia tuleb nüüd Eesti vastu ikkagi väga värskena, enam paremas seisundis võis öelda, et ei saagi olla. Just, olen sama meelt, midagi lisada ei olegi. Suurbritannia, Kreeka, neid koefitsiente ei olegi, ma arvan, et need läheks katki lihtsalt, seal ei ole vist mingit varianti brittidel, kuna Kreeka veel ilmselgelt mängib ju veel tulemuse peale, et siin hästi palju spekuleeritakse, et mida teeb Kreeka viimases mängus Eestiga, kui neil enam põhimõtteliselt midagi mängus ei ole, kui selline olukord tekib, et kas eestlased saavad kuulsa Yannis Antetokounmpo vastu mängida või mitte, aga see on veel tuleviku teema, sinna on veel 3 mängu minna. Ja õhtune mäng on täna siis Ukraina-Itaalia, kus ka samamoodi ennustatakse üsna ühepoolset kohtumist. Itaalia võidu koefitsiendiks 1,18 ja Ukrainal 5,20. Need on midagi umbes samasse auku, kui minu meelest olid esimesel mängul Eesti-Itaalia.
jah, et ma arvan ka, et seal Ukrainal jällegi võimalusi ei ole ja Itaalia võtab kindla võidu siin oma kodupubliku toel. Et nii-öelda koefitsientide järgi tundub, et me saame Milanos sisuliselt ühe puhkepäeva veel, et ühtegi tõsist mängu ei ole, kuigi meie muidugi loodame, et Eesti-Horvaatia, et seal läheb kõvaks mänguks. Just, nii et pöidlad pihku. Just, ja olge tublid, homme jälle kohtume, nii kaua lugege Korvpalli24 portaali, vaadake korvpalli ja olge muidu mõnusad. Tšau! Homseni!